me hakkame tantsust rääkima. Laupäeval toimuvad esimesed Eesti võistkondlikud meistrivõistlused tänavatantsus. Ja meil on kohal Oliver Soomets, kes on tänavatantsu meistrivõistluste korraldaja ja tänavatantsu liidu president. Tere tulemast! Just amin, tere ja loomulikult on Oliver kaasa võtnud ka tantsijad Pro Dance tantsukoolist, Kristini, Maria, Madleeni ja Joeli, ja kes meile näitavad siis antud juhul praegu hip-hop tantsu. Osutada see, et tänavatantsu meistrivõistlused toimuvad, on suhteliselt kummaline. Ma ei tea, et Eestis nii palju tänavatantsu harrastajadki on, et saab juba meistrivõistlused korraldada. Ja sellega on tegelikult nii, et see tänavatantsu meistrivõistlused just nagu sai tehtud on see, et algselt oli juba 7 aastat on tehtud nagu breakdansu neid meistrivõistlusi. Ja kuna me korraldame ka Battle of Hesti, see on selline suur rahvusvaheline breakivõistlus, ja sinna on juurde võetud, et see võistlus oleks atraktiivsem, on sinna juurde võetud erinevad muud tänavatantsu liigid. Sel tulemusel on sinna Eesti breakdance liitud olnud, ütleme, oma kolmandiku moodustavad juba kõik võimalikud muude stiilide harrastajad. Et see oli lihtsalt asja loomulik jätk, et tuli teha Eesti tänavatantsu liit, mis on nagu õigusjärglane nii-öelda sellel Eesti breakdance'ul. Ja siis otse loomulikult, kuna algselt oli nii, et Eesti meistrivõistluste võitja läheb võistlema sinna Battle of Hestile, siis loodetavasti õnnestub ka nüüd niiviisi, et need võitjad, kes tänavatantsu erinevates liikides tulevad võitjateks, lähevad võistlema samamoodi sinna Battle of Hestile. Mida tänavatantsul hinnatakse? Kas te hindate neid kombinatsioonide keerukusi, neid kummalisi riideid? No ilmselgelt võtta tants on üleüldse selline subjektiivne ala, et seal läheb nagu kõik mängu, selline trummid ja pulgad täie rauaga. Et ei saa nagu ütelda, et nüüd... Et sammudes soenguni, ma saan aru. Ja, et ei saa kindlasti nagu ütelda, et nüüd, et vaatame, et kas nüüd nagu jalad tulevad kokku või ei tule, et see nüüd nagu ei ole nagu, noh, see ei ole nagu otseselt nagu nii oluline, et nüüd tõesti, noh, kõik läheb mängu ja tegelikult on vist kõige olulisem on see stiil, sest et tegelikult on väga häid tantsijaid ja gruppe on maailmas väga palju, aga kes siis nagu võidab, kes siis parem on, võidab ikkagi tegelikult see looming, et mitte see sport, et kes nagu justkui nagu kõige kiiremini kõige kaugemale, vaid kes nagu kõige huvitavamalt ja kõige kaugemale suudab samal ajal seda asja nagu teha. Et selline esteetiline touch on ikka väga oluline. Laupäeval kõik saad seda asja ise vaatama tulla siis Arigatosse. Arigatosse, jah. Kõik olma hakkab asi peale. Aga me vaatame loomulikult tantsu täna veel enne seda suure aitäh, Oliver. Enne seda aga kuulame ära Aktuaalse kaamera täna õhtused kõige olulisemad sõnumid. Enne Aktuaalset kaamerat aga saade kahekõne ja täna on peale Aktuaalset kaamerat kavas näiteks saade Miimi andmetel. Laupäeval, aga siis tuletame meelde, on Eesti tänavatantsu esimesed meistrivõistlused ja et sellest vähegi aimu handa, siis Pro Dance tantsukool näitab meile veel üht tantsu, see on house tants, aga kõik, kes tahavad siis kella 3 laupäeval. Kus on need huvitavad riided huvitavana hankinud, ma väga imestasin. Sa saad kohe küsima minna. Ma kohe küsin, ma eriti imestin selle ruudulise bluusi üle, mis selle proua seljas, et see on küll päris pikantne, ma ei tahaks seda endale küll selga, aga mulle ma ei tantsi ka tänaval. Homme meil saadet ei ole, on jalgpalli valikmäng ja me kohtume teiega juba järgmise nädala teisipäeval. Kõik head! Thank you.
Yeah, how do I get her into bed? Already shown the porn under the net. Hear me speak from getting the legs with a hat and the rest if you had in the legs. It's do or die, yeah, when you get in the mood of mine. And I hit her hard, got her scarred. Where the third part wanna get too tired. Arrogance to me, in comparison to a brewery. I got juice, spotty cutie now, got no booty, beautiful. Still my duty to tap dance, she won't care.